Jisu. Vinaka Jisu. Pastor, please. Vinaka Jisu. Vinaka Jisu. Vinaka Jisu. Ai, Jisu. Kele na basi, sa kele na van. Lotu, boys. E? Okay, okay. This side, this side. This side. Let's go, let's go. Vai. Vai. Kele, io. Oi, le, Spider-Man face, yo. Ai, levu veiwekani vinaka tu na noqu cauravou. Au vure tu na noqu yalo, noqu dau loloma, lai. Ai, lai. Ai, lai, Viti, noqu tagane, sa mai vakamoce na nomu itokani, lai. Era dau lomani iko tu, vakara tu na loloma, lai. Ai, lai. Ai, lai, Viti, lai, noqu tagane. Au sa dromu ka na raici iko tale. Iko talatala me lesu tale mai vale. Ai, lai, noqu tagane. Ai, lai, noqu itokani, lai, noqu tagane. Ai, lai, vinaka ni dau lomani iko. Ai, lai, au sa oca na tagi, noqu tagane. Ai, lai, au sa via drotaki iko vakatale mai vale. Ai, lai, noqu tagane, sa lako mai itokani me ra mai kauti iko, lai. Na vanua dau lomani kina, lai, noqu tagane, vinaka vakalevu. Ai, lai. Ai, lai. Ai, au via dromu iko ni raici iko, kau tale mai vale, kau kauti iko. Ai, lai. Ai, lai, noqu tagane. Ai, lai, ra luvena, ka sa cegu tu na qaravi. E kaya tu ga ni o koya e lewai kemudou na walu. Tale. Au sa dromu iko ni raici iko tale mai vale. Ai, lai, sa varotaki au, lai. Ai, lai, lai. Ai, lai, au sa via dromu iko ni raici tale mai, lai. Ai, lai, lai. Ai, lai, noqu iyau tale, sa kau tani vei au, e mosi vei au na luvequ, lai. Ai, lai, Turaga, au kerea me bula, me lesu mai vale. Au sega ni rogoca na vosa noqu Kalou, lai, noqu Kalou, noqu iyau tale, ni sa kau tani. Ai, lai. Ai, lai. Au sa dromu iko ni raici iko, lai, au lai vasukai tale mai, au lesu mai, lai. Au sa sega ni raici iko rawa, lai. Au sa sega ni biuta rawa, lai. Ai, lai. Ai, lai, noqu iyau tale, nia, lai, nia. Ai, lai, nia, lai. Ai, lai, nia. Ai, lai. Ai, lai. Ai, Sa tiko na vunigone, sa tiko na veiwekani. Na kerea meda sa na gole vua na Kalou ena masu ni bera ni da gole yani. Kei na laki qaravi na lotu ni veitalaci vua na wekada sa liu qo ki vei keda. Meda sa gole vua na Kalou ena masu. Keimami vakabauta tu ga na Kalou, ni kemuni na Kalou. Keimami se tamata tu ga na tamata. Kemuni na dauniveibuli, keimami na ka buli. Kemuni sa tawamudu na nomuni bula, keimami na tamata sa vaiyalayala ga. Ko ni sa bula me tawamudu, keimami bula ena loma ni nomuni bula. Keimami vakavinavinaka ni cavacava ni neimami lakolako, keimami na cava kece ki vei kemuni. Vuravura oqo, vakayalayala neimami bula kina. Dina ga ni keimami na bula me na tawamudu tale ga. Ia na vuravura oqo sa i koya oqo na neimami cavacava. E ka dina na bula tawamudu, ka dina na bula, e ka dina tale ga ko mate. E keimami vakavinavinaka na Kalou ni ko ni dau vakatara me yaco na mate, baleta oya na katuba ga, na katuba ga yani ki na dua tale na bula e tarava na bula oqo. Sega ni kena ibalebale, tabu saka yani, sa mate ko Suiti, ko Suiti e bula tiko. E tiko ni siga nikua ena loma ni vale oqo. E sa vulagi tawa rairai ni sa bula na kedra maliwa na yalo. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni vaka oya na neimami bula. Sa biuti koya ga ko na ka ni vuravura oqo. Sa biuti koya li tale na yagona sa lesu, ia na yalona sa lesu ki vei kemuni. Keimami vakavinavinakataki kemuni kina na Kalou ni keimami tiko na siga nikua. Keimami mai talaca tiko e dua na weka i keimami e sega ni mate. Sa bula tiko ga, ke sa lesu tale ga yani ki vale ka lesu ki vei kemuni me waraka na siga ko ni na lesu tale mai kina na Kalou. Keimami vakavinavinaka na siga nikua. Sa bibi dina ki vei keimami na tamata ko mate. Baleta ni kauta tani e dua na weka i keimami. Ia keimami kila na Kalou ni oya na ka ko ni nakita me cakava ko mate, me kali keimami mai ki vuravura, na loma ni neimami vuvale, vei ira na neimami itubutubu, vei ira na weka i keimami, me lesu yani ki vei kemuni na Tama i keimami vakalomalagi, Tama i keimami kece ga. Keimami vakavinavinakataka kina na sala sa liu ki vei keimami na neimami itokani oqo. Sa dina sara, mate sa dau kauta mai na rarawa. E dua na ka keimami vakacegu kina, rarawa lailai ga. Na loloma levu ni Kalou e ubia, ologa, vakamalumalumutaka vakarusa na rarawa lailai ni neimami bula me kauta mai na vakacegu ki vei keimami. Keimami kila ni se koya na vakacegu ni solia, sega ni solia rawa na tamata, ni solia duadua ga na Kalou. Ia se mani vakacava na titobu ni neimami rarawa, se vakacava na kena cere me vaka na ulunivanua, na raba levu ni vuravura oqo, na levu ni rarawa keimami lako curuma, se lailai ga, se levu cake ga na Kalou koya keimami vakabauta. Vinaka vakalevu sara Turaga. Ena vakabauta oya keimami sa masu kina na Kalou, sobu tu kina na vakacegu ena loma ni vuvale. Sobu na vakacegu ki na loma ni Waqa Vakatoga family. Na veiwekani, vuli vata, vavakoso lotu, vanua kei na kena veiwekani era sa tiko na siga nikua. Ni laiva na nomuni tamata me lako na nomuni vakacegu, ka sobu tu na nomuni vakacegu ena loma ni vuvale kei na kena veiwekani. Ka cuva masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. Levu. Sa mai kau na gone, sa mai kau na toka, ira na loma ni koto. Na lailai au via drotaka na makubuqu, lai kolesi tale mai, lai. Ai, lai. Ai, lai, sa mai kau tani vei au, lai. Ai, lai. Ai, lai, sa mai kau tani vei au, lai. Ai, lai. Ai, lai, sa mai kau tani vei au. vakadua. Dau voqa voleka. Na domomuni. Na wai ni mataqu. Noqu masu lo. Au dau vakila ga. Nomuni sera ena gauna ni dredre. Ena gauna ni dredre. keimami na neimami Kalou, ni keimami tiko ena nomuni serau ena vuku ni kena mai qaravi na lotu ni veitalai ena siga nidai. Keimami vakavinavinaka na nomuni sa tiko, mo ni sotava na veiyalo kece ga era cabe mai ki vei kemuni. Ko ira era tagi, ko ni na vakadulai ira. Ko ira era tawa vakacegu, ni na solia vei ira na vakacegu. Ko ira era malumalumu, ni na solia vei ira na kaukauwa. Ko ira era druka, ni na solia vei ira na qaqa. Ni keimami na lesu eke, ni keimami na kaya tiko ga ni ko ni se Kalou vinaka tiko ga. E dua masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Keimami na sobu. Vakananumi keda ena vica na vosa ena iVola Tabu. O au na vu ni tucake tale ena vu ni bula. Ko koya sa vakabauti au, kevaka sa mate ena bula ga. Koya yadua sa bula ka vakabauti au ena sega sara ni mate. Au a lako luvawale mai na kete i tinaqu, na lesu luvawale. Niu sa gole ki kea, sa soli ko Jiova, sa kauta tani ko Jiova, io me vakavinavinakataki ga na yaca i Jiova. Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, sa solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, kakua ni rusa e dua vei ira sa vakabauti koya, me ra rawata kece ga na bula tawamudu. Ena rarama tiko ni vosa ni Kalou au dusia tiko vei keda ena mataka edaidai. Au sa veikidavaki kina ena lotu ni veitalai oqo, mai talaca tiko e dua na noda itokani, Valentine Sakiusa Kacibula Yaga Kolinisau Waqavakatolo. Ena mataka ni siga oqo veikidavaki tiko kina. E dela saka ni yavusa vakaturaga e Nalaki, vua na kena iTaukei. Loma saka ni yavusa Nomuka, vei ira na gone turaga na Tui Nomuka. Kei na kena veidelani yavu tabu sa cavu baleta na kena itabuni cavuti vakaturaga ena siga edaidai. Kei na itokani vakavuli ena Marist Brothers High School, nei Suiti, vakakina vei kemuni kece sara na veiwekani eda tiko ena siga nikua, vakavanua, vakalotu, vakayago, vakadra, ni sa kidavaki tiko ena mataka edaidai ena nona iserau na Kalou. Kila ni da vakavinavinakataka tiko na Kalou na nona loloma kei na nona veivakarautaki tiko ki vei keda. Nuitaka ni da na marautaka na noda mai tiko ena siga nikua. Siga ni veitalai, eda sa na mai talaca vakadua kina na cauravou oqo me na lesu ga na qele ki na qele. Sa tiko na yalona ka da vakabauta ni sa tiko kei vua na Kalou. Ka sa tiko ga na siga nikua me da na mai talaca vakadua na yagona ni sa yali ena keda maliwa. Sa sega ni kena ibalebale, tabu saka yani, ni sa mate vakadua. Ko Suiti koya e bula tiko, e tiko vata kei keda. E sa vulagi tawa rairai ni sa bula o koya ena kedra maliwa na yalo. Sa yali ga, sa yali ga vei keda na noda iveitokani vakayago ni sa na lesu tale na qele ki na qele. Au kidavaki keda tiko ena mataka ni siga nikua. Au na cakacakataki keda toka ga na noda gauna sa tiko qo. Na veibulu mai valenibula, mai Vusujau, mai Vatuwaqa ena 16 na kaloko. Sa veimama toka qo na 9. Mai na noqu cakacakataka tiko na noda gauna me qai veimama na 11. Eda sa na duidui ke. Ke bale e oti vei keda oqo e 2 na aua, eda na cakacakataki keda toka yani kina ena noda ilakolako yani ki na ibulubulu. E lima na vosa e tiko oqo. Ka oti ya ena qai soli na ivunau, au sa veivakararamataki toka ga yani vei keda na noda tiko. Ena kena cakacakataki tu ga na gauna ena ibulubulu. Vinaka vakalevu sara na yaco mai ni siga nikua. Kila ni ratou marau na vuvale, marau na vunivale, ratou marau na Waqa Vakatoga family. Raici kemuni ni ko ni yaco vakalevu tu mai ena siga nikua. Ena vuku ni veikacivi e yaco ki na loma ni vuvale. Au via vakavinavinakataka tu ga na Kalou. Au sa na sureti keda meda sa goleva sara ena sere 230, meda sa tucake me lagati na sere, vakacaucautaki tu ga kina. lesoni. Au sa qai kerei iratou na matasere na kena lagati na masu ni Turaga. Noda lesoni e koto ga na Same 46. Tou yavica tu ga na tikina, e dua tu ga na tikina. Same 46 tikina e 1, ka vaqo na iVola Tabu. Na noda idrodro kei na noda kaukauwa na Kalou, sa voleka sara kei keda ni da sa rarawa. God is our refuge and strength, ever-present help in trouble. Kena ikarua, ena vola tu ga ni Same 46, na tikina e 10. Tiko lo mo dou kila niu sa Kalou, kau na vakalevulevui ena veimatanitu, kau na vakalevulevui e vuravura. Be still and know that I am God, I will be exalted among the nations, I will be exalted in the earth. Kena iotioti ki vei keda na noda lesoni ena mataka oqo, na Jope 1:21, lesoni kilai levu. Au a luvawale niu a lako mai ena kiti tinaqu, au na luvawale. Niu sa lesu ki kea, sa soli ko Jiova, sa kauta tani ko Jiova, me vakavinavinakataki ga na yaca i Jiova. Naked I came from my mother's womb, and naked I will depart. The Lord gave, the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised. Me vakalougatataki tiko na Kalou rarama ni nona vosa eda rogoca rawa na mataka oqo. Sa na kerea meda na cuva na masu me liutaki keda na matasere ena masu ni Turaga. Sa na kerea me laga e dua na sere me tiko mai ra. Ni sa na laga oti na sere oya, sa na kerea me sa na gole sara yani veivosa eso sa koto ni levu. drau sa vakasere. Ni vakatakila na vosa 1 na kena 2 kei na 3. Au sa raica na lomalagi vou kei na vuravura vou, ni sa takali tani na lomalagi makawa kei na vuravura makawa. Koi au ko Joni, kau a raica na koro tabu ko Jerusalemi vou, ni sa lako sobu mai lomalagi. A sa lako, a sa uku cavutu na lako vua na watina. Ena yaca saka ni Kalou na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu, sa tucake meu vakaitavi ena vuku ni vanua vakaturaga mai Sagaita, na neitou vakaturaga na Kenya, ka tiko na vakaturaga na Tala, na ilesilesi ni Bose ko Viti. Sa tiko saka tale ga na loma ni yavusa vakaturaga, turaga na Tui Nuvatia. Na noda veituraga bale, noda vanua vakaturaga Viti, ni mai veitokoni vei keitou na vuvale ena soqo ni noda veitalatala tiko vua na cauravou. Na noda vakaturaga e Kubuna, na kena itubutubu vakaturaga, matanitu qaqa veiwekani tovata kei na matanitu vakaturaga e Burebasaga. Ena noqu itavi meu vosa ena vuku ni vanua o Naisamaika, ena vuku ni vanua o Koroivunibua, e yavu na Botini, ena vukudra na gone turaga na Tui Nivake, na vanua eratou cabe mai kina na vuvale ena qarava tu na waqa na Tui. Meu vakamatatataka se au vakamacalataka mada na vuvale qo, na vanua eratou lako mai kina na vuvale na Waqa Vatoga. Eratou cavutu mai na koro vakaturaga mai Namara, ena tikina o Sanima, ena yasana vakaturaga o Kadavu. Eratou tiko ena baba ceva ni vanua o Kadavu, ka qara tu yani vaya ki na wasawasa Titobu. Eratou vosa ena vosa vakanaceva, ena tikina o Naceva, eratou wili ki na tikina ko Tavuki ena iyalayala ni tikina. Na italanoa me baleti iratou na yavusa o Nalake. Eratou lako mai e dua na matailawalawa ena gauna ni tawa vanua, ka biu mai na vanua o Koroisoso, na nodra itikotiko na gone turaga na Tui Naceva. Ka ra veitosoyaki na qase ki na veivanua eso ena veiyasai Viti. O iratou na qase ena yavusa o Nalake, ka ratou sa mani lai toka ena baravi ni vanua o Naisamaika. A ratou tara i kea na nodratou koro, a ratou sa vakaitikotiko kina na iratou na yavusa o Nalake se na yavusa o Koroivunibua. O Koroivunibua na yaca ni nodra koro makawa kei na yavu na Botini. E rua tiko na vuvale rau vanua yavusa vata ga ka rau tara koro ena nodra veitosoyaki na qase ena baravi ni koro ko Namara. Kemuni na sa lesu mai Kadavu, ena kila na jokaravi ni vanua. Au na veika au a macawa tiko. Sa qai yaco e dua na misili levu ena 1944. E karua ni kena yaco na misili levu ka ra mate vakayauyau kina o ira na wekada e Viti. E dua ka tarai ira vakalevu na mate ni misili na koro oqo. Era sa laki tawa vanua toka. Eratou sa qai suru sobu mai o iratou na neitou qase. Kevaka o ni na rogoca na noda veiqaraqaravi vakavanua, erau cavuti tu kina e rua na icavuti. Naisamaika vua na turaga na Tui Leleuvia. Ya na noqu yavusa o yau. Se na nodra yavusa na gone turaga na Tui Leleuvia. Kei Koroivunibua vua na turaga na Tui Nalake, ka ratou laki vakaitikotiko mai baravi. Ni sa yaco na misili levu era mate vakayauyau na lewe ni koro. A qai suru sobu na Tui Leleuvia me lai kacivi iratou mai na tawa vanua toka ena baravi kena vo. Me ratou sa kau cake ki na koro, ki na koro Namara, me ratou soli vei iratou e dua na tiki ni qele. Me yacova mai oqo ratou sa tawana tiko e dua na mataqali. E voleka sara me ratou kawaboko o iratou na yavusa. Ratou mani bula e vica na, rua na veitacini, e rua na cauravou rau sa qai bula. Rau bula mai na cauravou oqo kei na dua na ganedrau. Sa oti sa qai rau mai vakawati O rau na cauravou oqo, na cava me rau sa vakaluveni levu ka tubu na kawa. E dua vei ira na kawa ni vuvale oqo na marama na tinaqu. Kau vasu ki na loma ni vale oqo ena noda vakatoka, na vuvale na noda vakatoka ena yavusa o Nalaki. Na kena ibalebale au sa vosa doudou tiko ena vuku ni rua na yavusa. Ena yavusa e Naisugaita ka ratou mai veimaroroi. Vaka ni na rogoca tiko, au cavuta tiko na vosa oqo. Yavusa Naisugaita vei ira na turaga na Tui Leleuvia na veimaroroi. Ena vuku ni nodra maroroi o iratou na tukaqu na vanua rau vasu kina na yavusa vakaturaga. Ni yaco mai ena gauna ni nodra tara na nodra vuvale, era gone vuli vinaka, ra cakacaka vinaka o iratou na tavalequ. Era sa mai sema na nodra vuvale. Era kauta mai na veivakatorocaketaki na loma ni yavusa vakaturaga Naisugaita. Ka ra cavu isausau tiko na yavusa o Nalaki. Yavusa lailai, qaqa, vuli vinaka. Rawata vakavinaka na nodra itavi ka ra gumatua ena kena maroroi ka qaravi tale ga na cakacaka ni Kalou. Au via vakavinavinakataka kina edaidai na itavi ga ni vosa ni vanua o Naisugaita, na itavi ni vosa ni vanua. Meu vakacaucautaka na Kalou ena vukudratou na noqu wai ni sucu ena yavusa o Nalaki, na nodra itikotiko na gone turaga na Tui Nalaki. Na kena ikarua ni ka au via vakabibi se au via cavuta edaidai. Eratou sa mai tawana toka na dua na mataqali ka vakatokai tiko na mataqali o Qalira. Eratou dau maroroi matua sara na yavusa o Nalaki me kua ni ratou vakaraitaki iratou cake ena loma ni yavusa. Ratou sa veitalanoa tiko na vuvale, ratou biu toka ga ena nodatou iyalayala me datou toka ga baleta ni o kedatou, datou sa mai maroroi toka ena loma ni yavusa. Ni sa na rawa ni na kila toka na kena ibalebale. Ratou sega ni via kauti iratou cake. Ratou sega ni vinakata me dua na nodratou bilo. Ratou sega ni vinakata me dua na nodratou itutu ena loma ni yavusa o Naisugaita. Ratou mai toka ga ena dua na ivakarau, ratou maroroi toka ga ena dua na mataqali. Na ratou tukuna tiko ni ratou sa na lewe ni yavusa o Naisugaita, loma ni mataqali vakaturaga se na yavusa vakaturaga. Ia na italanoa ni yavusa oqo, na vuvale oqo, me yacova mai ena siga nikua, e rua na vuvale erau sa maroroi toka na yavusa Nalaki, na vuvale vakaturaga na Waqa Vakatoga kei na vuvale vakaturaga na Raione. O rau na vuvale veitacini oqo, o rau na cauravou ka rau a bula mai ena misini levu. Rau sa tu edaidai ka veivakurabuitaki e dua na ilawalawa tagane levu era sa basika tiko ena yavusa. Na ikaukau mai na vanua vakaturaga na Watia, na nodra itikotiko na gone turaga na Tui Watia ena vanua vakaturaga na Buka. Keitou sa marau tu kina na veitacini, na veitavaleni. Ni sa na yaco tale ena dua na gauna me na dua tale na yavusa kaukauwa, yavusa levu. Ke sa keitou veitalanoa tu na veitavaleni ena dua na siga me ra qai veivosaki o ira na cauravou me sa laki tawa tale na nodra koro mai Barani. Me tawa tale na nodra koro ka lala tu mai na gauna ni misini levu. Kevaka e sega na nodratou iliuliu na yavusa, au sa na bole meu sa na iliuliu ni yavusa. Ia kevaka ga ratou qai bese sa tale. Ia na vosa ni bolebole, na vosa ni veivakayaloqaqataki ga. Meu vakayaloqaqataki iratou kina na luvequ. Vinaka vakalevu sara na levu, na veisusu, na veimaroroi. Kemudou na gone, dou sa vakawati, dou sa vakaluve. Sa vakavinavinaka ena vukuna na cauravou dou sa mai taloca tiko edaidai. Sa vosa ni vanua o Naisugaita. Vakavinavinakataka na nomudou cau levu, na itavi, na kena maroroi na noda vanua vakaturaga. Dou dau vakaturaga, dou dau maroroya na irogorogo ni nodatou vanua. E sa i kemudou tale ga na Waqa Vakatoga kei na Raione, dou laveta cake tu na vanua o Naisugaita na rogo edaidai. Ena kena iotioti ni ka au via wasea edaidai, meu via veivakasalataki ga vei kemudou na gone. Au na sega ni na madua meu tukuna edaidai. E au tale ga e dua na qase ni lotu. Ena yaga me da na veivosaki e vanua donu. E talanoa tu ga na turaga na tamana. Ke dua na ivakasala ni vanua o Naisugaita. Kemuni na itabagone ni vanua o Naisugaita. Au nuitaka ni da na vuli tiko ena dua na sala. Vakataroga mada na cava na ivakarau ni nona bula na cauravou qo. Ratou na qai mai talanoa mai ratou na lewe ni vuvale. Na cava na ivakarau ni bula, nona veimaliwai. Gone vinaka, dau vakarorogo. Dua na ka e veiwaleni tiko, na mateni kei na veimurimuri. Mateni kei na yaqona ni valagi, se na tavako, se na cava. Au vakabauta ni mai tao na cauravou da mai tavako tu nikua. Ena nona veimurimuri, yaqona ni valagi, vakatavako, ena veika tale eso ni tavori vakarau kina na gone. Ke dua na ka ena vinakata me ra rogo vinaka tiko na vanua na Sumaika, ke dau maroroya na gone ni Lake. Dau maroroya na vanua na Sumaika. Qo na icavuti ni vanua. Nodra veimaroroi na qase, mo dau maroroya tawamudu tu na vanua ni noqu vasu, kemudou na luvequ. Au sa vosa tiko me vaka e dua na turaga ni vanua. Maroroi kina na nodatou itovo, na nodatou itavi. Na vosa na Sumaika. Au kila ni vanua vakaturaga na vanua e dau mai kina na nodatou wai sucu, na nomudou dede. Ratou na tamamudou na tavale. Na mai toka na tamamudou. Muri ratou na gone. Vanua vinaka, na vanua vakaturaga, vanua watia. Ia dau maroroya na ivakavuvuli ya, dau maroroya na vanua vinaka, na nodatou vanua. Na laki dua na siga sa na lai tara noda vale, me sa vale vinaka e vakarokorokotaki kina na Kalou kei na noda veiwekani. Au bota sa rairai rau keu ya. Meu vosa ena vuku ni vanua ka vakavinavinakataka na noda mai qarava na itavi dokai, na noda veitalavi vua na cauravou totoka sa mai biuti keda, kei na noda veivakananumi tu ga vei ira na luveda. Meda yalovinaka me vakaidina ka vakaibalebale na noda lotu, me ra taqomaki na luveda ka da vosa tiko vei ira, me kakua ni ra sikalutu, ka ra tao ka tacori vakarawarawa na veika vakavuravura ena kauta tani vakarawarawa kina na noda bula. Ka tiko sara na turaga, ka tiko na nodatou vanua vakaturaga, gone turaga na Tui Watia. Sa tiko na noda vanua vakaturaga e Viti, ena vuku ni vanua vakaturaga na Sumaika. Sa mai tu saka kina na vosa ena vuku ni vanua ka vakacaucautaka, ka veivakasalataki, ka vakavinavinakataka na Kalou. Sa vakasama. Tawa, sega ni veiwekani, sa vakatokai o Sani. Kei na mama na gauna oqo. Mo vakavinavinaka na Kalou. Na nona bula o Sani. Valentine. Neitou Sani boy ni sui. Vakavinavinaka tale na veiwekani mai tiko mai na yakavi na siga nikua, mataka nikua. Me mai dau vata tiko vata i vale. Keimami vakavinavinaka vei mami, Daddy, Aliu. Vakavinavinaka vei mami kei Daddy, nomu veisusu. Nomu veisusu. Kemudou na taciqu, na vakalevu kemudou. Kemudou. Nodatou yalo vata, me datou qarava na nodatou Sani. Vakavinavinaka vakalevu. Io. Vei iratou na dui mummies, ratou gole mai, ratou mai tawana, or fill that void that happened when Sani's mom and dad separated before he turned 1. So we uncles, we tried to fill in that gap and give him as much love as we can so that he doesn't feel lonely at times. So, Sani, koya e caka lomana sara ga vei keitou kece. So na gauna sa dau kaya vei koya, iko bau so na ka qori ko caka, bau caka vei tamamu. Ka caka sara, caka ga vei keitou. Vakavinavinaka vakalevu. Dabe tu qo o ratou na tacina. Au qai rogoca tiko o ratou mai Australia. Organise-taka o koya me ratou sota. A veitavi. Sega ni kila tu o tamana, sega ni kila tu. Ia qo ratou sa rairai vinaka ratou na tacina, ratou mai dabe keitou. Rua tu na Sani rua. Ratou mai vakatala na koronivuli Marist. Keitou e drama kina. O tama kina e ko drama. Tu sera kina e makua e o drama. Ia ni matai ni tamata ni break-taka na family tradition na so. Tiko tale ga so na gauna. E cala beka ga vei au na vakavulici koya na draiva. Au a sega ni namaka sara ni na butakoca na motoka ni na. Sega ni vakadua, vakarua. Nona bula o Sani, e tu ga vei koya na veivosoti. Dina na ka kau talalai, ka tava ko na mateni. Eu sara ga tu, eu tu mateni vatu, e. Sa oti e rua na yabaki qo, sa qai vuru tale mai valenilotu na chapel. Sa tale mai qo sa. Ia levu na gone keirau dau sega ni mateni sara. Sa dau tagi tiko, dau play-taka tiko e dua na sere, me vakananumi tamana tiko. Sa dau tagi tiko, tagi, sa dau o koya, isa, a na mai ko dei dau via na raici au. Sa dau vosa tiko koya yani. Ni vaka sa dau kei tamamu. Sega ni kila ni na mai veitalanoa na noqu Sani boy. Tiko na matavuvale. Tiko na veiwekani, tiko na itokani. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na dau raici Sani tiko na vanua se bula tu kina. Meda vakavinavinaka tiko ga vei Jisu. Oh, one last thing. Keirau tiko i valenibula kei Tui. Sa saga tiko o Tui, o tamai Valentine. Saga tiko o Tui me kaya vei na, dou lako, dou lako. Me yadra tiko mai o Elite kei Diva. Io, vakavinavinaka vei na Kalou ni me tiko ga mai o Tui vata kei Leba. E cavuka ga na laivi e vosa ni liga i tamana. Rogo na vosa, ma, e tou mami dani tiko, Jisu. Au sa vakavinavinaka sara vei na Kalou. Baleta ke a calata o Tui na mata ni dei. Ke a qai calata tale qo, keitou sega ni kila sara cava e yaco vei tani keitou. Sa vakavinavinaka sara vei na Kalou ni o Tui tu vata kei nona sa ni koya. Me yacova sara ni mai vacegu. Tiko na matavuvale, tiko na veiwekani, tiko na itokani. Dua tiko na matavuvale ni matavuvale. Vaya kei levu. ga vata kei ira era sa lotu. Se cava na kena balavu, cava na kena raraba, cava na kena titolu, cava na kena cecere. Cavuta tiko o Paula na itukutuku vei ira na ivavakoso lotu mai Efeso. Ia vakadreti ira me ra rai ena titobu ni loloma nei Jisu. It's a four dimension. First time. Vuravura e three dimension. Lomalagi, four dimension. Na gadreva meu vakayagataka na vakasama na cavuta ko Paula vei keda na veiwekani. Kaci toka na makubuqu. Kemuni na wekaqu, ni kila na balavu ni nona veiwekani. Ni kila na kena raraba. Ni qai kila na kena titobu. Me na matata tale ga na kena cecere. Rabailevu toka na yadra, a soqona toka na makubuqu, eda mai talana tiko. Na mataka ni da. Sa tiko na turaga na italatala. Sa mau saka tiko na iVolatabu. Ni sa mau saka tiko na mataka edaidai. Veidelaniyavu vakaturaga, Novata na kena itukuni. A mai kalawaci tiko na mataka nikua. Sa nuitaki mo ni na veiciqomi saka tiko. Au sa duri tiko, duri saka tiko na mataka edaidai ena vukuna na vuvale. Nona koli na sau ni vanua ko Lau. Dou dabe toka na kedra turaga, dra tabu vei keitou. Keitou cola lako na icolacola. Tawa kei na turaga na Tui Nayau. Na yaga meu na tukuna vakalekaleka sara. O Valentine, ka 15 ni tabatamata vei keitou ena ilakolako mo yamau. Au na tuvana na 15 na itabatamata. Na ka 15. Kena ibalebale e dua na ilakolako balavu ena nona veiwekani. E carata taucoko mai e dua na tolo ni sala balabalavu. Mai Raravatu, mai Korovou. Nodra itikotiko na gone turaga na Ratu mai Waimoroka. Rau a tiko voli kina na veitacini ka rau vakatalai mai ni rau a taura ka rau a yagataka na isevu, nona isevu o Ratu, o Roko Ratu. Rau mani vakatalai mai na veitacini me rau kakua ni tiko ena vanua o Waimaro. Ni rau gole tani e dua na vanua ena tawa kilai kina o Ratu. Ena vuna rau biubiu mai kina. Dua na ilakolako dredre, ilakolako balavu. Rau vakamuria mai na kilai tua. Ka rau qai lai siro ena dua na bati ni wai mai Waidalice, me rau sa qai dolo sobu na muri ni wai na Waidalice. Rau lai cabe i Matacaucau. Rau sa vaqara vanua tiko na vanua ca me rau vakadei kina. Sega ni lakolako rawarawa. Ya na balavu ni nona ilakolako, na nona kauta voli na wekana. Na dra basika saka tiko kina o Valentine ena mataka edaidai. Rau veitalanoa vakaveitacini. Rau se tiko ga ena vanua o Waimaro. I Ratu mai Matacaucau. Sa mani rau nanuma me rau sa gole sara. Rau vaqara vanua. Rau lai cabe vei koya na Ratu mai Verata. Oso nona tikotiko ni Ratu. Rau mani sura mai ki muri. Rau mai toka ena dua na ucuna ko na qara. Ni vaka kemuni na tiko saka tiko na kena dra, ni vosota niu sa cavu vanua saka tiko na mataka edaidai. Niu saga ga meu vakamatatataka na vanua ka cabe mai kina. Balavu, rabailevu na titobu ni nona veiwekani. Cauravou eda mai talaca tiko na mataka edaidai. Na nanuma sa dede na nodrau toka, rau kila. O iratou mai na qara. Ko ra sa tu toka qo na uci ni wavu mai Waidalice. Na koro na Veinuga. Ya na vanua veiwekani. Tiko tale ga kina na neitou veiwekani. Era kai Waimaro taucoko. Au dau veiwekitaka vei ira na Ratu mai Sautoko. O kemudou dou a lako mai, dou a talai mai mo dou mai qarava dua itavi i Tailevu, dou sa lako ga mai, dou sa mai wele. O yau dua tani, kemudou a cemuri au mai. Dou qarauna vakavinaka sara. Na dua siga dou na mavoa kina. Sa dede na nodrau toka mai na qara, rau sa nanuma me rau sa vaqara vanua e wai. Rau sa mani lele ka ra soko wasa yani. Rau lai takasa ena dua na baravi mai Taveuni. Sa yacana tiko ena gauna oqo na qara. Ni da ka kai somasoma. Ena vanua rau cabe kina na veitacini, na rau cavuta ga yani na yaca ni ulunivanua mai Tailevu, rau biubiu kina ko na qara. Rau cabe kina qara. Sa yaco na gauna sa tukuna o koya, qase, Roko Ratu, o yau meu sa gole sara. Koya gone, o yau sa yani kei ke, au sa tiko. Yaco na siga me rau sa veibiu kina, sa cabe cake i delana, Uciqalau. O tacina sa lai toka mai kina, sa vakamoce mai vei tuakana. I wai, moce, e moce. A tekivu me rau veitali cake na veitacini. Sa qai kaci yani o tacina, o tuakana mai wai. A itagi vakaucia. Rua vanua kina na nona kau salusalu. Tagi mocia, a da kila vinaka na nona idini. Qu mai voli o Roko Ratu na nona, na soko wasa yani ka lai cabe i Nukuboi. Ni mai Matuku ni na kila vinaka na vanua oqo. Cabe i Nukuboi, na nuku oqo e boi, e boi vinaka tu, boi salusalu. Iko beka taya nuku mo kauta cake i loganiu, yaco yani sa yali na iboi. Sa laki tara koro sara ena dua na ebenivatu. Roko Ratu. Eda na cana tale o dui pokapoko. E tea kina na nona sa, na nona kau. Sa yacana tiko na gauna oqo o Duibana. A ivakatakilakila ka itukuni ni nodrau bula o rau na veitacini rau a cemuri mai Waimaro. Sa degena tiko e ikalima ni tabatamata, sa nanuma me sa rogoca ko koya e rua gone yalewa totoka ni Toga rau tiko i Namuka. Rau na tabua ni Toga. Biubiu, biu ko qai karua. Oti sara ga kamikamica na totoka ni dui bana me ka taucoko. Sa sasaga ko Turatura i Ratu. Lai raici rau na tabua ni Toga mai Namuka. Au sa na musumusuka vakaleleka. E cabe yani ka lai vakawatitaki koya qase. Vakaluveni kina. Basika kina ko Navutu, a imatai ni kolinisau. A ivakatoka mai Valelevu, mai Vuatuaga, vua na gone turaga na Tuniyau. Roko tale yani. E qai leqa na marama qo, na yacana ko Cili, na luve i Rakale, e dua na turaga ni Toga, ko ratou a cabe mai Namuka. Sa leqa ko Cili, sa qai vakatitaki tale i Sagani Rua. Kena ibalebale dua turaga qaqa o Turatura i Ratu. Vakatitaki tale na ikarua ga ni na tacina ga ko Kube. Tubu kina e dua na ilala levu. Basika kina na yaca eda sa mai vakatoka tiko na gauna ni daidai. Nona itubutubu na gauna eda mai tara tiko oqo. O tama ni kai Qalikarua. Ka cabe mada i Qalikarua, tekivutaka na itikotiko kei na koro, ka cabe mada i Matuku. Ena tukutuku balavu ni nona veiwekani na gone oqo. Ni wanu sobu mai na veiwekani mai vei Navutu, sa basika mai kina ko Tawake ni Turaga, Turatura i Ratu naba rua, basika kina o Lasarusa Tawake ni Turaga tale, kei na dua na tacina ko Kelepi Kasa. E vura mai vei Tawake ni Turaga naba rua, Jone tama ni kai Qalikarua. Tubutubu ni Elenoa. Jone Tabanikai Qalikarua, nona itubutubu o Tabua ni Toga, na ulumatua ni Tawake ni Turaga Lasarusa. Ratou Eleanor kei Vericini. Noqu bro qo tamata dau cakacaka, ni tamata guguma tu. Vericini a luvena. Eleanor e vitu gone vakatui. Na gone eda mai talaca tiko nikua, e caka mai ena ikatolu ni gone vakatubu, loma ni vale o Vakatoga. O Jone Tabanikai Qalikarua, Tui Nawatia. Dou kaya tiko vei iratou, mani sa solo ni keitou taucoko sara ga. Tabanikai Qalikarua, au ni qai tutu. O Qalikarua mai Matutu, o Nawatia mai Namuka. E soqoni keitou vata taucoko toka a gone qo. Au sa dau kaya kina maroroya yacamu, sega ni yaca rawarawa na yacamu. Ena vanua e vura sara tiko mai kina na gone eda mai talaca tiko ena mataka edaidai. Na nona veiwekani, veiwekani dredre, roboti Viti no. Au nanuma na noqu sa cabe vei Tui Cakau, au lai vakaraitaka tiko vua, e kidacala tale o Tui Cakau. Niu sa tukuna vua, ko kila tiko na ibalebale ni tagi maulia. Sa raica. Sa vakamacala kina, sa qai kila. Kakua ni tawa kilai kina. Au tukuna vua, na iVola Tabu, dua na ka matata na tuvatuva na family tree tiko na iVola Tabu. E dodonu mo kila iko, mo kila na nomu veiwekani, ena matata ka na mosi kina ki vei iko na nomu vanua kei na kena draki. Kemuni saka na veiwekani. Kevaka ena yali tiko na nomu veiwekani, ni sa mai tu na vanua ni cakacaka. E dua ka vakaloloma. Dua ka vakaloloma. Nanumi rau rua na taciqu, rau sotia ruarua. Rau qai lai veikilai tiko na boci ni valu mai Lepanoni. E sobu yani e dua. Sa veikau mai e dua. Nei Javosaki, na kila rau na mataivalu. Sa sobu yani o Josefa Kolinisau. Rau sa lululu, dua kena ivakarau. Ra vakamacalataki ira vei koya sa veikau mai. A yacaqu o Josefa Kolinisau, sa mai duri tu yani o Nei Javosaki. A qumi matua tu e ligana. Sa vakaraici koya. Ko cei ko iko? O cei a tamamu? Tamaqu ko Lepani. E qase ga ko Lepani. E gone ko Turatura e Ratu, a tamai Vosaki. E dua ka vakaloloma. Rau tawa veikilai. Ena rawa ni yaco ki vei keda. Ke baleti keda mo maroroya na nomu dra, maroroya na veiwekani. Colata na kena itavi. Ena yaco mo tamata matata kina. Jisu Karisito e matata na nona itukutuku, nona family tree e rui matata. Kau nuitaka ni na mako ra vakamatatataka tiko na nomu veiwekani. Via kaya tiko Valentine, ni dou kila kena balavu. Dou kilai au na noqu rabalevu. Dou qai raica toka na kena titobu kei na noqu cecere. Ena matadra na veiwekani ena mata ni Kalou. Au sa nuitaka kemuni saka na veiwekani ena mataka edaidai. Eda na roqota vakavinaka sara na nomu veiwekani. Nanuma na ka e dau kaya vei au noqu ta. Reti. Ko iko tamata sega bau mo kama o veiwekani. Ni tawa mai omu o veiwekani. Kakua ni ko wetea. Veiwekani ko veiwekani tu kina qori, a qo. Au mai tavi ga, sama kina qo veiwekani, ena veiwekani kina ko ira makubumu kei ira luvemu. Dau vakadewataka tiko vei iratou na vuvale. Kakua ni vakacacana na ka e sega ni nomu. Kakua ni tamata wetewete veiwekani. Au sa nuitaka vei keda na veiwekani ena mataka edaidai. Kevaka sega tiko ni matata nomu vuvale, nomu veiwekani, ko lai yalo tu ga vei momo kei nei, ko takilai puke tu a, ena rairai ya na mona caku lai ko tale mada rawa vinaka. Ko vakacege tabakau sara vakamaopo, mo na boka kina a pata kei na nuku. Ena qai matata vei iko na iconi. Sa na qai matata vei iko loma ni vale. Kevaka o na tawa cega rawa na tabakau, o na tawa boko ena nuku, tawa boko ena pata. Ena yali tale ga vei iko na yavu ni nomu itikotiko, kei na mosi kei na dra, kei na kena toto ka tiri kina buno e tua kei pu. E sa mai vakaweleweletaka na gone. E sa beka na itukutuku ni makubuku vei keda na veiwekani. Edaidai ni mai talave tiko. Au vakavinavinaka ni rogo toka, e voqa toka na domona. Au sarava tiko na soko me baleti koya. E dua na gone domo levu. Raica toka na veiwekani e vuravura yani ni tikotiko. Rogo toka na domona. Vaka e cuva na vanua, cuva na veiwekani, malele mai na itokani. Baleta kaci toka na mate na ka kaukauwa na domona. Sega ni dua na ka kaukauwa e vuravura me vaka na mate. Jisu, gauna sa mate kina sa qai laurai na vakailasi. Na gauna ga tiko kina e lau bili na vatu. E lau bili na baratisavu, e levu sara na tako i koya ka lau bili. Ena gauna sara ga e mate kina, ko ratou sara mada ga ka ratou a cati koya, ratou cuva, ka ratou vakarokoroko. Na daku na wekada na makubuku na yakavi. E levu sara veika mosimosi sa na biuta no. Sa rogoca na itukutuku ni vuvale. Dina beka so tiko na vasepia. Ni sa iukuuku ni noda ilakolako meda maroroya na bula. Kena idivi. Tovolea, tovolea sara. Mo na raica na kena cecere, mo na raica na kena titobu, mo na vakila na kena balavu ni lakolako qo, na ilakolako ni nomu veiwekani. Ni matata ni veiwekani, kena ka baleta. Sega ni tamata lailai. Tamata ni roboti vuravura. Tu kina na nomu veiwekani. Maroroya na nomu veiwekani. Mo sa na maroroya tiko kina na nomu Kalou. Mo saka tiko na turaga ni talatala, mo saka tiko na ivakatoko tabu. Au sa mai cavu baleta saka tiko na yakavi edaidai. Domo saka tiko ga ni vanua e vosa saka tiko kina na wekada sa vosa tiko ni. He will wipe every tear from their eyes. There will be no more death, or mourning, or cry, or pain, for the old order of things have passed away. Sa. Taumada na kena veivosoti toka, ia na vakatalimanimani-taka toka na bula ni Valentine, na bula voli Marist Brothers High School. On behalf of the Marist Education Board, the Marist Brothers, Marist Old Boys, students, teachers, head of school. It is a privilege for me to stand before you and to echo a few sentiments of our late son, Valentine Waqavakatoga. We gathered here today to sober reflection as we honor the memory and the remarkable young person, Valentine Sakiusa Kacivulaiyaga Kolilisa Waqavakatoga. In the brief time that he had shared with us, Valentine left an indelible mark on our lives and the lives of many. Although the sadness in our hearts feel overwhelming, it is of this shared grief that we can also find a sense of unity, of love that foster among us. Valentine first entered the gates of Kanukuila in 2020 as a Year 9 student. My first encounter with him was when he joined Year 1104 as a commerce student in 2022, by which I was not only his form teacher or accounting teacher, but to many, I was his mama, mama bear. In the classroom, Valentine was more than just a student. He was a beacon of light, an embodiment of curiosity. The eagerness with which approached learning was infectious. Beyond academic, he was known for his warm smile, kindness, and compassion towards others. Valentine had a unique ability to uplift those around him, often lending an empathetic ear or offering words of encouragement when his peers needed it the most. His friendship blossomed from the foundation of love and respect, making his form a warm place for everyone. To his family, I cannot imagine the pain you are experiencing right now. Please know that he was cherished and deeply loved by all of us. We are profoundly grateful for the time we had with him, and we hope that the love and the support of the Marist family can help you through this unimaginable time. To Mr. and Mrs. Waqavakatoga, I take this time to thank both of you for the love and the support that you shared with us in the last 2 years of his time with us in Marist Brothers High School, Valentine. Whenever he is sick, na tautaunivosa ni rau na itubutubu, isa, madam, keirau sa baci tauvimate. Isa, madam, keirau na sega ni lai vuli tiko yani. And Mr. Waqavakatoga will make sure that I email him his accounting notes. Valentine, every time you are sick, you always make sure that we come visit you. The last time I came to visit you in the hospital, it was a Sunday afternoon, when you told me you wanted to eat burger. So I went and visited him that afternoon, bought him his burger meal. Ia, na tagane, dua na curu qo i valenibula, o sega sara ni bau tukuna vei au ni o curu tiko se o beka na burger. E mosi na gauna a tukuni kina vei au ni o sa leqa. Sir. As we navigate the days ahead of us, let us carry forward the lesson that Valentine has taught us, a lesson of kindness, curiosity, resilience. Valentine will no longer walk amongst us, but his spirit will continue to inspire us to strive for greatness, to support one another, to approach life with the same enthusiasm that Valentine exemplified every day. In closing, while we mourn the loss of an extraordinary student, let us celebrate the joy that he has brought into our lives. Let his legacy be one of love, hope, and commitment to live each day fully just as he did, reminding us all to cherish each moment and every person we encounter. Moce mada noqu tagane, till that glorious morning we shall meet. Malo. Vinaka vakalevu. Au kerea ke rawa ni soli rawa na vakavuki ni vosa na lotu, oti ya sa na qai dua tale na sere. Na vosa mai na lotu. Same 103, tikina e 1. Mo vakavinavinaka vei Jiova na yaloqu. Ena ka kece ga sa tu e lomaqu, mo vakavinavinaka ki na yacana tabu. Ia saka, ni sa tiko saka na Turaga na italatala ni mataivalu kei na kena tabacakacaka. Ni sa tiko saka na Turaga na ivakatawa. Ni sa tiko saka na veivuvale kece kei na itokani na isali. Sa ka dokai ki vei au meu mai tu meu talanoataka vakalekaleka. Meu talanoataka vakalekaleka ikacivi bula yaga ena loma ni lotu ena RFMF Chapel. Taumada au gadreva na veivosoti ena loma ni lotu kei na kena iliuliu. Niu mai tu ena vukudrau na qase vakatawa vakacegu, Mosese Qani kei Samuela Vuetaki, kei ira kece na qasenivuli ni Sunday School era vakaitavitaki ira ena kena susugi ka tuberi cake na nona bula vakayalo kei na nona semati na cauravou ka sa mai kacivi vua na itaukei ni bula. A roqoti cake mai o Valentine ena loma ni valenilotu oqo me mai papitaisotaki ka vakacurumi ki na ivavakoso lewe ni lotu i Jisu Karisito. Ka rau keveta tiko mai o rau na qase ka sa soli ki na ligadrau o Ma Blue Elenoa kei Pa Voqa Vakatoga na nona maroroi ka tuberi o Sani ena veika me na ucia kina na irairai kei Karisito. Ena loma tiko ga ni chapel oqo era cakacaka vata mai na qasenivuli na loma ni Sunday School me ra veivuketaka na cakacaka dokai ni veiwekanitaki na lomalagi kei vei ira na luvei keimami. Era liga vata mai na qasenivuli ka so sa ra toki tale ga, o Nautima Vurikania, o Ticha Layani, Ticha Tevita Ulunikubou, Ticha Nina Tuere, Ticha Seleni, kei rau na qase vakatawa vakacegu ena kena veisemati na ilakolako ni muri weliyava i Jisu Karisito. O Switi sa rauti koya vakavinaka sara ga na nona nickname ka keimami kacivi koya tu kina. E gone tagane rairai vinaka, gone yalo vinaka, ka gone sa bau talairawarawa dina. Na nona draki ni bula o Switi, e levu na gauna e vakatavulici au tale kina na nona itovo e dau vakamosi yalo, ka levu na gauna e sotavi au tu ga mai na nona smile rairai vinaka kei na nona dau kaya toka ga mai, yadra na levu. E maqosa o Switi ena nona dau qaravi iratou vinaka na tacina ka dau raica votu na nodratou veimositi. Dua tale na quality au sarava vua. Ena vula o Noveba yabaki 2018, laveta kina na ligana o Switi ka sa kerea me sa lewe ni siga dina. A very proud moment indeed. E dina ni sa yacova mai na draki ni bula vakacauravou kei na kena butuki yani na vuravura ni veitemaki, ia na ivakavuvuli vakavuvale kei na kena vakoti tiko ki na nona bula me kakua vakadua ni lutu na itovo ni kena susugi cake na nona bula vakayago kei na nona bula vakayalo. Yaco mai na ikatini ni siga ni vula ko February, 2019. Sa kacivi kina na yaca i Valentine Sikiusa Vacavacatawa me sa siga dina. Ka me sa vakatusa ni sa nona Turaga ka nona iVakabula ko Jisu. Ka me dau muria na ivakaro, me dau guta ka kauwaitaka me solia na nona gauna, nona taledi, nona cakacaka ki vua na Kalou. Sa dua na iyaloyalo kei na itukutuku talei ni dua e sa vinakata na bula ni veitokani vata kei na Turaga. Sa bau mosimosi dina na qaqa ni nona masu ni se bera ni mai sogota vakadua na iotioti ni drau ni pepa ni talanoa ni nona bula. Vakatoka oqo: Vinaka Jisu, vosoti au Jisu, ni tauri au Jisu. Amen. From his lips to God's ears. Valentine Sikiusa, kacivi bula yaga ko Linisau Vacavacatawa. Na yaco na gauna me sa na bokoci na yacamu mai na veivola kece ga e vuravura. Sa noqu masu, Tamaqu na Kalou bula, ni na qai toqai na yacana ena waiwai koula ena ivola ni bula mai lomalagi. Moce mada luvequ, kalougata na ilesulesu ki vale. Ni sa tiko saka na turaga na italatala, turaga na ivakatawa, vuvale lomani, ena mataka vinaka nikua, au tu meu gusu ni lotu, meu talanoataka vakalekaleka na bula nei Siki sa vakatoka ya kei na levu. Na vuli sa, au sa soli tiko kina na sa tu cake. Lagati na noda sere ni vakavinavinaka ena mataka edaidai. Tutu ya sa da mai soli vei keda na itukutuku. sobu. Gole vua na Kalou ena masu. Dolava na daliga i keimami me keimami rogoca na domomuni. Dolava na neimami vakasama me keimami kila na nomuni vosa. Dolava na yalo i keimami me keimami ciqoma kece sara kina na ka kece ko ni vinakata mo ni vosa kina ki vei keimami ena mataka oqo. Keimami veimasu ena yaca i Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Ena vuku ni tabacakacaka ni mataivalu, ni vakavinavinaka tiko ki na loma ni vanua, na veisoqosoqo lotu, na veiwekani ni tiko ena siga nikua ena vuku ni lotu ni veitalaci vua na cauravou oqo. Vakavinavinaka ni rawa ni keimami saravi kemuni, nomuni yaco tiko mai na siga nikua. E tokona tiko na vuvale na waqa vakatoga ena vuku ni oloolo ni rarawa ni ka voli na loma ni vuvale. Vakavinavinakataki tiko kina na veitokoni. Dua tu na ka dredre ena loma ni draki vaka oqo na dau lako curuma na noda dau veivolekati, na solia ni vakasala, veivakadeitaki na gauna dredre vaka oqo. Oqo e dua na gauna dredre vei ira era lako curuma na gauna vaka oqo, oqo e dua na gauna era vinakata na veivakasalataki, na veimasulaki, na veitokoni. Ena nomuni yaco tiko mai na siga nikua, kila ni sa dua na itukutuku levu ni via vakadewataka tiko kina na loma ni vuvale. Au cavuta tiko na vakavinavinaka ena yasa ni cakacaka ni noqu veiqaravi vakaitalatala, ka e dua na counsellor na nomuni tiko, e kauta tiko e dua na relief levu ni solia tiko ki na loma ni vuvale. Malo vakalevu sara na yaco tiko mai ni kidavaki tiko ki na loma ni tabacakacaka ni mataivalu. Au vakavinavinakataka vakalevu na nomuni tiko ena siga nikua. Kila na nomuni veiqaqa ni masu sa yaga vakalevu ena gauna bolebole ratou lako curuma na veitinani, na veitubutubutaki, na veivugoni, na loma saka ni vuvale ka vaka kina ki na loma ni veiwekani. Au nanuma meu vakamacalataki mate mada ga ki vei keda. Vakamacala rawarawa ga me baleti mate ki vei keda. E sa dua na tamata vakadomobula o mate. Vakadomobula me rerevaki. Au veisolia ga na ivakamacala oqo me rawa ni rawarawa kina vei iko mo ciqomi mate kina. Dua tu na ka vakadomobula tu vei keda o mate. Dua mada ga e mate, baleta ni sa mate, kei nomu itokani voleka, sa rerevaki koya sara ga na gauna tale ga oya. Kei nomu itokani o Valentine tu dabe tiko. Qo ratou sa na rerevaki mai Valentine tiko. Kevaka e bau tovo vakasauri na vanua oqo, davo tiko o Valentine, sa da na rerevaki koya tale. Io, ya na kena vakadomobula, kena rerevaki tu o mate. Sa rui vakadomobula sara, rerevaki tiko o mate. Ia koya sega ni tamata me rerevaki. Sega tale ga ni tamata, sega ni tamata me domobula tiko. Vica na siga sa oti, au talanoa mada, e. Dau tu dua na ka da dau talanoataka, da dau rerevaka tu na tevoro, e. Ni curumi tevoro. Au talanoataka ga, e. Siga cava ga qo? Siga Moniti beka. Siga Moniti. Tiko i vale, tiko na noqu cauravou. Sa mataka lailai tiko, 1 tiko na kaloko. Lako mada mai. Au sa rai tu na kaloko, ni mama tu na 1. E vakacava? Dua e curumi tu qo. Ia, o vakacava? Lako mada mai. Okei, au na qai lako yani. Sa au lutu tale noqu moto. Kidacala tou sa kele tale beka yani dua na lori, tou sa yaco yani vale noqu cauravou. A vakadreti au, davo tu na sitiri. Yadra, yadra. Mo lako cake yani. Dou kauta na gone qori, dou kauta i na chapel, au na qai lako yani kina. Tou tiko na muri na cauravou. Lako mai tou dabe kece vei kera tou na cauravou. Vei na cauravou ko curumi tiko. Tiko, okei. Ko tiko mai kei. Tou dabe toka, dabe toka, qaravi ko tiko yani, qaravi. Dua ga noda masu, ni gole kece i muri. Ni lai koya me keirau tiko vata kei, o koya vata kei na nona tevoro. Dua na masu sa ra lako. Sa mai dabe toka, rau veitalanoa toka i ke. Ko rau kauta tiko na cauravou qo. Au cavuta tiko na yacana. Keirau sota tu mai vei kei koya qo. Keirau veitalanoa tiko, sa ia tale mai, se o koya sara ga, koya sa drau veitalanoa tiko. Oi. Sa qai veitalanoa kei koya. Au talanoataka tiko na italanoa qo ki vei so tale na neitou itokani. Vaqo Rutu, talatala. Keimami qori biu tu yani na gauna qori, keimami sa tuba sara ga. Sa au kaya tiko, so na ka dau vakarerevaki tiko vei keda, era sega ni vakarerevaki. Dua tiko vei ira qo o Mate. Donu, e? Okay, o Mate. Kena ivakamacala rawarawa, au vakamacalataki kemuni. Mate ko vaka ga na mata ni katuba da curu mai kina, e? Mata ni katuba. Sa curu ga me loma qo. O Mate vaka tiko na mata ni katuba. Iko na sega ni curu mai loma qo, se o na sega ni rawa ni lako tale ki tuba, e sega na katuba. So we have to go through that door. Qo e dua na bula. There is another life after this life, and the door to that life is death. Amen. Katuba ki na bula is death. So the name of that door, death. Donu, e? Koya sara ga na katuba. Okay, au sa lako yani qo. Au sa lako yani qo. Bau ni bula vakayago, keda sota, da veirai. Ai, da lululu. Ke, vakayago. Sega ni ko keda sa na kauta na yago i Valentine, da sa lai buluta. Lesu ga na yago qo, na yago qele qo, lesu ki na qele. O Valentine ko e sega ni mate. Ko se bula tiko. He is still alive. And he is also here with us. Though we cannot see him, baleta ni sa bula ena vuravura vakayalo. Tiko ga qo na yaqona. E rogoci keda, raici keda tiko mai o Valentine. Ko sa sega ni cava, eda sa sega ni raici koya. Ai? Au talanoa tale mada. Au sikova dua na noqu nei. Au tiko ga qo. Au tutu beka ni veisiko, au lako yani vei koya, au Radini vata kei keitou lako yani veisiko. Putu tiko ga koya, ia sa vovoleka sara tiko ni leqa na noqu nei qo, keitou se qai buli tiko ga na macawa sa oti. Siga Lotulevu, Siga Vukelulu. Siko yani kina. Sa mutu tiko. Au toso sara yani ki vua, sa rau veitalanoa tiko na tinaqu. Tou sa lako sara yani. Nei, dua na noqu taro ki vei iko. Dua na noqu taro ki vei iko. Dua na noqu taro ki vei iko. Ke sa kacivi iko na Kalou na siga nikua, dua wale ga na gauna lekaleka qo, ke kaci na Kalou, iko sa rawata na bula se sega? Vaqo koya vei au, au sa rawata na bula. O, emeni. Emeni. A dua sara ni rau masu. Sa keitou sa veivakamotaki. Kena siga ga tarava, qiri tale mai na tavalequ. Sa leqa o Nikolisi. Au na ka na noqu marautaka. Au tukuna tiko na soqo, au sega ni okata na soqo qo me soqo ni rarawa. Qo na soqo ni marau, sega na soqo ni reki. Baleta o koya na mai talaca qo sa kila o koya na nona icavacava ni nona bula, e. Au kaya tiko ki vei keda, qo na kena vuravura cakacakataki iko kina, e. Qo na kena bula, ena tamata tabu saka, tamata kece eda na lako curumi mate. Kaya na iVola Tabu, ena mate kece na tamata ni se bera na veilewai. Eda na mate kece. Keimami na tiko mai yanuyanu, mai Matuku, se na veiyanuyanu tale eso. Ko na sega ni rawa ni yaco ki Matuku kevaka ko sega ni vodoka na waqa, ka mada na Lomaiviti. E? O mate ko vaka tiko na waqa ni valele, valele i mai ke, ki na dua tale na. Ke bale ko na must vodoka na waqa ya, iko sa kila tiko ni e tiko ko Matuku, e tiko na yanuyanu ko Matuku. Eda sa kila tiko. Eda kila tiko ni tiko na bula ena tawamudu, na bula ni veitokani ka veiwekani vata kei na Kalou. Eda wilika tiko ena iVola Tabu. Eda sa kila tiko ya. Okay, sa gagadre, au vinakata meu yaco ki kea. O na sega ni rawa ni yaco ki kea ena yalo oqo. You have to go through death. Vodo na waqa ya, e cana o mate. Baleta na vuravura, na vuravura vakayalo e sega kina na yago oqo. Tale veitokani vata kei na noda Kalou, sa vakarautaka oti tu na noda koro. Ka tiko na Joni 14. Kaya vei iratou na tisaipeli, kakua ni rarawa na nomudou, sa dau vakabauta na Kalou, dau vakabauta. E levu tu na rumu, na vale. Koro sa tara oti. Au na lako mada lai raica, ke sega kina nomu, au na lako lai vakarautaka, oti au na cava? Lesi tani mai, I will come back. Au na qai kauti iko mo lai tiko tale ga na vanua kau sa Tiko kina nomu koro, rogoci au, rogoci au. Nomu koro, nomu vale, nomu tikotiko. A vakarautaki oti. Emeni. Vakarautaki oti tu. E sega ni dua e tiko qo, e sega ni se vakarau, sa vakarautaka oti tu na Kalou. Cakacakataki iko mo na yaco ki kea. Mo na vodo na waqa ya, ko na yaco ki kea. Emeni. Mo na qai kaya kina na taro au a taroga vei noqu nei, ke o kacivi ena siga nikua. Sa rawata na bula, kaya, sa rawata. Emeni. O mate me noda itokani vinaka naba dua. Jisu vata kei mate, qo na noda itokani na tamata oqo. Vica na neitou mate, na mate ivalu, veitaratara tiko na neitou mate. Sa dau tukuni tiko vua ni oti na somate. Sa da via mate sara ni ra sa na raica na veibulu na mate. Via mate sara. Baleta na cava? Sega, sa oti yani na ka kece ni vuravura oqo. Sa kacivi mate me vakusakusa mai mo lako yani. Mo sa lako yani. Na neitou tabacakacaka e rua tiko na mate, rau bulu ruarua sara tiko ga na siga nikua. Dua sa kau cake i Naitasiri, dua Valentine, dua sa mai Talava tiko na siga. Au sa na lesu ga vakalekaleka vei keda ki na lesoni ko wiliki vei keda tiko na siga nikua. Oti qo na rorogo ni ulutaga. Be still. Be still. I am God. Vinakata ga mo kila ni au na Kalou. Amen. Be still and know that I am God. Kila wale ga ni au na Kalou. Se mani vakacava na ka da lako curuma, se mani vakacava na kena titobu, na kena kaukauwa, kena volati keda. We have to know. You need to be still and know who God is. Lako curuma so na ka dredre. Se mani vakacava na nona vuniraki keda, mani vakacava na nona yavalati keda, vakacava na dredre eda sotakata, sotaka, kena tao, na kena tavutu, moqe kina na bula, yavalati na bula. You see, know that I am God. Kemudou na gone mai Sikeli, Mrs Waqa Vakatoga, kemudou na gone, rogoci au vakavinaka. Be still. Vakarorogo. Dou kila ni au na Kalou. Na ivola ni Same era vola, ratou na luve i koro, ratou na luve i koro. So na turaga ka digitaka na tui ko Tevita me ra dau lagata na sere ena vale ni soro, na gauna mai cegu toka kina na kato ni veiyalayalati ena loma ni vale ni soro mai Jerusalemi. Qo ratou na, era vakatokai tiko the sons of Korah. They were men King David appointed to be in charge of the service of the song in the house of the Lord when the ark was rested in Jerusalem. E levu tale toka na ivakamacala ni Same qo, au nanuma meu biu toka vakarawarawa qo me rawarawa toka vei keda na noda lakova vakamuria na ka au via dusia. Dabe toka, au vakasamataka tiko na nodratou lagasere tiko na gone mai Sikeli. Qo na ka au vakauqeta. Qo ga, qo na ka au via kaya tiko. Qo sara ga na sala dou na rawa ni relief kina. Dou vakacaucautaka tiko ga na Kalou ena sere kemudou laga. So kemudou sa distress-taki kemudou tiko ga, e? Dou vakacaucautaka tiko na Kalou na kena sere dou lagata. Na sala oya e yaco tiko vei kemudou vakavei kaukauwa, laki ni kena qaqa. Na inaki ni daunisame ena Same 46, me vakamatatataka ka vakabibitaka tiko ga ki vei ira na Isireli ni Kalou o Koya na nodra idrodro, na nodra ivakaruru, nodra kaukauwa sa dau tu volekati ira ena gauna era lako curuma kina na rarawa. Ai, ka sara na inaki ni vola oqo. Koya e vola na daunisame, na nona inaki na daunisame, to clarify and emphasize that God is our refuge and strength and ever-present help in times of trouble. Gauna dredre eda dau, oqo na ka e vinakata o koya me dusia tiko ki vei ira na Isireli, that God is our refuge and strength. Dau tu volekati keda na gauna eda tagi, na gauna eda rarawa, eda sotava kina dredre. He is there for you to help you. E? Vukei keda, vakataki keda, vakadeitaki keda na gauna ni yaluma, na druka, na yalolailai. E solia vei keda na kaukauwa. Kila sara ga, sara ga qo na inaki. Qo sara ga qo na inaki ni ka e vinakata me vosa ka tukuna kina na daunisame ena rarama ni vakasama oqo ki vei ira na Isireli. Au nuitaka ni na noda tiko ena siga nikua na itukutuku oqo. Kemudou na gone Sikeci, Misa Waqavakatoga family, na nomuni yaga mo dou kila ena gauna dredre dou lako curuma, kila tiko, God is your refuge and strength. Sa tu volekati kemudou ko koya. Solia vei kemudou na kaukauwa ena gauna ni rarawa. Ia, na mataka ni siga nikua, au taura tiko kina na nomu mataka, be still. Be still and know that I am God. Au vinakata ga meu vakamemeitaka na kena mai tiko na vosa oqo, na tikina e 10 oqo, e? The inclusion of verse 10 ena Same 46 oqo. Se dou tiko lo niu sa kila. Ka dou tiko lo mo dou kila niu sa Kalou. Kena ivakavakadewa ena iVola Tabu Vou, na tikina e 10 oqo ena Same 46, ni muduka na nomuni veivaluvaluti, ni kila ni sa i au na Kalou, kau na qaqa ena kedra maliwa na veimatanitu, ka qaqa e vuravura taucoko. E vakavakadewa ya, vaka e vakamacalataka o koya na background koya e toka kina na daunisame, na kena volai, na ka toqai na Same oqo. Kena ibalebale era lako curuma tiko e dua na gauna bolebole, e dua na gauna ni veivaluvaluti. Era sa rai na tamata, sa vaka e kauta mai na veika era raica, na veika era lako curuma. Situation oya vaka e kauta mai e dua na dredre ni bula. E? Chaos. They were desperate, hopeless and despair. Ka sa yacovi ira, rawa na tagi, sa vaka era yaluma, sa vaka era druka. Vosa tiko ki vei ira na Kalou, vosa tiko na daunisame, ka tiko, be still. Roko toka ga. Se mani vakacava na veika o raica qo, sarava, yaco vakaitikotiko tiko. Vakarorogo tiko. Ka ga mo kila, o yau na Kalou. Ai? O yau na Kalou. Kaci tiko na daunisame, vakadeitaki ira tiko na Isireli. Tiko lo. Tiko lo. Tiko lo malua. Be still, be quiet. Don't be hopeless. Know that I am God. Yau na Kalou. Taura vei kemuni, solia vei kemuni na kaukauwa ena gauna ni dredre kei na rarawa ni lako curuma tiko. Ai? E vica na ka au na vinakata meu dusia vei keda ena mataka edaidai ena rarama tiko ni ulutaga oqo. Mo na vukei keda tiko kina. Kena imatai, let God be God. He will always remain God. Na Kalou, koya na Kalou tiko ga. Ena sega vakadua ni veisau. Kaya na ivola i Iperiu na kena wase 13, tikina 8. Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. He never changed. Koya tiko ga o Jisu Karisito, siga sa oti, ena siga nikua, ena sega ni veisau. He will remain God. Veitalia ga se cava na ka eda lako curuma o keda na tamata. Na Kalou ena Kalou tiko ga. Na nona kaukauwa ena sega ni vakamalumalumutaki. Na nona qaqa ena sega ni rawa ni vakadrukai rawa. Na nona savasava ena sega ni vakadukadukalitaki rawa. Na ka e cakava ka na sega ni dua na tamata ena tarova rawa. Koya era vakatoka o ira na daunivolavola, the all powerful, all knowing, present everywhere. E? Sega vakadua. Sega vakadua ni na vakamalumalumutaki koya rawa. Ka tiko na vola nei Aisea. Dua ga na ka e dau cakava o koya vei ira sa malumalumu, ka vaka o koya, vakalevutaka na kaukauwa vei ira era sa malumalumu. Kaya tale o koya na tikina e 31, o ira era waraki Jiova, era na qai cava? Vakaukauwataki tale. Era na cabe cake me vaka era vakatabana vaka na ikeli. Era na cici, era na sega ni oca, era na lako tu, era na sega ni malumalumu. Ya ga na ka e dau cakava na Kalou. Ka na sega ni dua na tamata ena vakalailaitaka na kaukauwa e tiko kina. Sa na qai levu ga. E, sa na qai levu ga, o levutaka na kaukauwa. E na kaukauwa tiko vua na Kalou keda qarava tiko. Au vinakata meu veitataunaki tiko ena siga nikua. Vuvale kei na veiwekani eda yaco tiko mai ni siga, ni vakacava na dredre eda laucuruma tiko mai ena nona mai kauta na noda itokani. Laivi koya na Kalou me Kalou tiko ga. Laivi koya me veikacivi, baleta na nona itavi me veikacivi. Na lala koya sa biuta na veikacivi ni Kalou oya, na Kalou ena cakava tiko ga na nona cakacaka. E? Na Kalou ena cakava tiko ga na nona cakacaka ki vei keda. Let God be God. Kena ikarua vei keda na mataka ni siga nikua. Remain a human being. Iko mo tamata tiko ga. E? Me na tamata tiko ga. Laivi koya me Kalou, keda me na tamata tiko ga. Me da tamata tiko ga. Ko ni da via lai taura na nodra itutu na Kalou. Why things? Cava e yaco kina na ka qo? Cava e yaco kina na ka qo? Cava sa rui totolo kina na nomuni veikacivi na Kalou vei Valentine? Se qai yabaki 20 beka, o. Laivi koya tiko mada ga na Kalou, ne? Kalou tiko. E tokoya rawa ni kaci ga mai na kete. Ke se tiko tamusuka na tamata e nomuni kete, se o sa yabaki 200. Dua ga na vanua ya, baleta ya na nona loma ga ni nona veikacivi na Kalou. Ni nona tiko ga. Laivi koya na Kalou, keda na tamata, me da tamata tiko ga. Remain a human being. So na gauna dau basika mai vei keda e vuqa na vakatataro, vei so na veika so da dau lako curuma. E? Vola Tabu e ka sega ni dau vakayaco vakacalaka na ka e dau cakava na Kalou. Tu kece kina na nona inaki, e? Na Kalou ki vei keda. Au dau talanoa tiko, au tiko mai Sinai ena 2018. E tu vei au dua na mati. E laurai e tevu e dua na vuce, e vaka toka qo na kena iliu. Ia vula tolu beka noqu davo tu na, au sa mosi tu ga, tagi tu ga, tagi tu ga. Na gauna au mosi tu kina, noqu masu, sega vakadua ni dua na noqu gaga ni masu meu kaya vaqo, Turaga ni vakabulai au. Sega. Noqu masu, vinaka vakalevu Turaga na nomuni vakatara na tauvimate oqo me yaco ki vei au. Au sega ni kila se cava na inaki ni tauvimate oqo ki vei au, kemuni ga o ni kila. Kena lesoni, ni vakavulici au kina meu kila. Ni oti mai na noqu tauvimate ya, au dau wasea tiko vei ira na lewe ni mataivalu, me toka lologo, me tukuni tiko vei ira na masu kaukauwa duadua ni veivakabulai ni Kalou me yaco ki vei au. Na masu ni vakavinavinaka ni dau lako curuma na tauvimate. Ko vua, au tukuna vei ira, masu ni vakavinavinaka. Kaya vua na Kalou, vinaka vakalevu na tauvimate. Vakayacora. Ke vinakati me levu na mosi, ia levu, me levu na mosi. Au vakabauta oqo na vanua ka vosa kina o Jope. Ena ikarua ni lesoni, ena lesoni tiko kina na siga nikua. Au a lako luvawale mai na kete i tinaqu, au na cava? Lesu luvawale ki kea. A sa solia ko Jiova, sa cava? Kauta tani ko Jiova. Me cava? Vakavinavinakataki ga na Kalou. Au nuitaka siga nikua eda na vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou. Vuvale mai Sikeri, Vagavagatoga family. Au nuitaka ni dua na vakavinavinaka, dua na kaya vua na Kalou, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Rauti keitou vakavinavinaka na nomuni loloma kei na veivakarautaki. Vakavinavinakataka na bula ni Valentine vei keda, kemuni na itokani. Vakavinavinaka tiko ga. Powerful prayer na masu ni vakavinavinaka. Thanksgiving prayer. Vakavinavinakataka na Kalou na ka kece ga o lako curuma. E? Ya na masu vinaka duadua. E masu kaukauwa. Ya na masu ni noda vakavinavinakataka tiko ga na Kalou. Ia oqo na itukutuku levu e veidusia tiko ga ki vei keda. Lesoni oqo ka via kaya tiko ga. Tou na daunisame oqo, Isireli, be still and know that I am God. Se mani vakacava na ka o lako curuma, vakavinavinaka tiko ga me vaka e kaya tiko o Jona. Au lako luvawale mai, au na lesu luvawale, ni a solia mai, ni sa kauta tani, me vakavinavinakataki tiko ga na Kalou levu mai lomalagi. Kena otioti vei keda ena mataka vinaka ni siga nikua. Na Kalou duadua ga me vakacerecerei. God alone to be exalted, to be praised, to be magnified. Koya ga me vakavinavinakataki, me vakacaucautaki. Na Kalou duadua ga me laveti ka vakacerecerei, me rokovi. Kaya tiko na tikina e 10, dou tiko lo, dou kila niu sa Kalou, au na vakalevulevui vei matanitu kece ga e vuravura. E? Me laveti, me dokai tiko na Kalou ki na noda bula, ki na noda bula. Cava ga na ka eda lako curuma. Se da dravudravua, se da bula vinaka, se da vutuniyau, se cava ga na ka eda lako curuma, meda vulica me laveti na Kalou na loma ni gauna kece oya. E? Loma ni kece da lako curuma. Talanoa tale mada. Au tiko na sikuna vou, yabaki sa oti. Levu era namaka nodra expectation, baleta ni lako curuma tiko mai na mataivalu na yabaki sa oti na neitou reconciliation, na walu reconciliation, ke mai cava na ikarua ni siga ni vula o Noveba. Levu era namaka tu beka me na qaqa kina na mataivalu. Sa qai druka na mataivalu, qai druka sara tu ga. Au sa raica sara tu ga na post, sa biu toka vaqo na post. Vei na favor ni Kalou. Vei na favor ni Kalou. Au ga, ki na noqu vakanananu, ki na noqu vakasama, vei au. Qo na ka au vakasamataka. So era nanuma ni favor ni Kalou na dau raica ga ni dua na ka e vinaka ya. O sega ni raica na favor ni Kalou ni dua na ka dredre ko lako curuma. Rawa, e rawarawa ki vei keda me da wilika that God favors us. Ena dua na ka vinaka e yaco ki vei keda. E dua na ka dredre lako curuma keda, keda sa kaya vaqo, God curses us. Rogoci au. Tovolea mo raica na nona favor na Kalou. That God favors you in disasters. Ka kece ga e lako curuma. Vulica mada oya. Vulica na lesoni oya. Mo raica iko ni favor-taki iko na Kalou, dina ga ni o lako curuma na ka dredre. Au nuitaka ni na vulica ya, da na vulica ya e dua na lesoni vinaka ki vei keda. Ni Kalou qo e dau favor-taki keda tale ga ena gauna dredre. Emeni. A ra lesoni mosimosi ya. Lako ni vakasaqara na favor ni Kalou ki vei iko ena gauna dredre ko lako. Na gauna ni nomu dravudravua, ni nomu gauna ni nomu tauvimate, se cava na ka o lako curuma, God still favor you. Emeni. Ni vakara. Baleta o keda qo, da dau kaya vaqo, sa tama na nona taga ni dua na blessing, dua na ka yaco ki vei keda, da qaqa, da dau kaya vaqo, favor-taki keitou, favor-taka na neitou vuvale na Kalou. Ena cava na vuna iko sega ni raica kina na nona favor na Kalou? Ni o lako curuma eso na ka dredre. E au na noqu vakabauta oya. Kalou tiko na nona favor, na nona veisaumi. Draki cava ga keda lako curuma, sega ni dau yali kina na Kalou. Qo e dua na kena itukutuku, na kena italanoa, vei keda tiko vei keda. Se mani vakacava na loma ni rarawa, na dredre, God is still our refuge and He is our strength. Vakarau tu me sotavi keda ena veidraki cava ga eda lako curuma. Au nuitaka ki vei keda eda lako tiko mai na siga nikua, nuitaka ni da lesu ni vakacegu, lesu ni vakacegu, lesu ni vakacegu, lesu na nona kaukauwa. Vakavinavinakataka na noda bula. E tiko na noda, se mani vakacava na ka lako curuma, koya e kaya tiko, O Mere Jone, be still. I am your God. Tiko qo mo na vukei iko, kau sotavi iko. Cava ga na ka ko iko lako curuma ena veisiga. Au vakacavara keda ena mataka vinaka ni siga nikua. Io talatala, ia cava ga me keimami na cakava tiko? Cava me keimami cakava? Baleta so na ka iko tukuna tiko mai qo sa rui dredre. Ia cava ga na ka me keimami cakava? Ke dua na vanua kauti keda kina. Proverbs 3:5 to 7. Trust in the God. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make your path straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. Ai? Vakararavi vei Jiova ena vuna e yalomu, kakua ni vakararavi ki na nomu yalomatua. Vakarogotaka vua na nomu sala kece ga, ia na qai vakadodonutaka na nomu ilakolako. Koya, kakua ni nanuma ni sa vuku. Rerevaki Jiova ga, lako tani mai na ka ga me na cakava. Au sa cakava tiko ga, cakava tiko ga. Vakila sara ga na Kalou levu e turavi tiko me vukei iko. Shh. Be still and know that I am God. Ena yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu, me vakalougatataki keda tiko na Kalou. Rarama ni nona vosa, au sa sureti keda. Meda sa vakacavari keda ena sere sa tu ga, meda sa tu cake, me lagati na sere me vakarokoroko. Mataka vinaka ni siga nikua, rawa ni keimami sa mai cava ena loma ni vale oqo ni keimami sa mai veitalanoa ena vunau e neimami tu ga na bula. E dua na gauna keimami na tiko kina e ke. Sa ivunau tale ga me baleti keimami ena dua na gauna keimami na rarawa kina. Keimami sa vunauci rawa cava na ka me keimami cakava me keimami rawata na bula ni keimami sa tiko ena kena vuravura, se keimami na lako curuma na dredre ena gauna keimami rarawa kina. Keimami vakavinavinaka ni rawa na nomuni vosa kemuni vei keimami. E kaya na nomuni vosa, kalougata vei ira era mate ni ra tu vata kei na Turaga. Ni nuitaka na Kalou ke dua na ka bibi vei keimami cakava, keimami lako me lai veivakauqeti, lai veimaroroi, ka veivakauqeti, ka veivakadeitaki. ni maroroya na bula ni veitokani vata kei keitou. Na bula kece oqo ena cava mai. Oti mai na vuravura rau, oti mai na kena ka kece ga. Sa na qai vo ga na Kalou kei na tamata. Se koya na yalona, ka na waraka na siga ni veilewai. Ke vakavinavinaka na siga nikua, vakauqeti keimami tiko na Kalou, tuberi keimami. Tiko na gauna oqo me keimami vakavakarau. Se tiko na kena icegu ni bula. Ni sega ni vanua ni veisau na gauna sa mate kina na tamata, na gauna se bula kina. Vakatulewa vei keimami, keimami digidigi me keimami vakatulewataka me keimami bula vei keimami. Vinaka vakalevu sara na siga nikua. Vinaka vakalevu na veiwekani ra yaco mai. Vinaka vakalevu na vuvale. Keimami na nuitaka na Kalou ni ra na lesu sara, lesu tiko na vakacegu, ra lesu tiko na nomuni kaukauwa kei na qaqa, ka rawata na ivotavota ko ni sa vota oti tu na Kalou vei ira ena siga nikua. Keirau ni qarava yani, vakacavara yani na cakacaka ena idavuke. Keimami sa masu na Kalou na veimaroroi voli ki vei keimami. Ni vakalougatataka tiko na vuvale, Toga vakaToga family, ena gauna bibi era lako curuma kei na kena veiwekani. Ka vakadeitaki keimami tiko ga ena rarama ni nomuni vosa keimami rogoca ena siga nikua, me keimami kila ni tiko lo, me keimami kila ni se kemuni ga na Kalou. Kerea vata na nomuni loloma, loloma i Jisu, dau ni veivakacegui ni Kalou levu na Tama, me sa neimami ena siga edaidai me kakua sara. King of kings and Lord of Sorry. Rogo, kerekere. Rogo. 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 Tolu. Sobu. Rogo. Naka. Dau sa na kerea me da sa na vakacavara na noda veitalaci vei Valentine na siga nikua. Sa takali oti vuravura na yalona, na yalo i Valentine. Ka da vakabauta ni sa tu ga ena liga ni Kalou. Siga nidai sa mai buluta ga na yagona, na soso ki na soso, qele ki na qele, na nuku ki na nuku. Eda sa nuitaka tu na bula tawamudu ena vuku i Jisu Karisito na noda Turaga. Vei kemuni na veiwekani, na vosa nei Jisu, kakua ni rarawa na lomamudou. Dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa vuqa na tikina ena vale nei Tamaqu, kaya na Turaga, ke sega, au sa na lako meu lai vakarautaka e dua na tikina me nomudou. Kakua ni sa vakarautaki oti, au na qai lesu tale mai. Kauti kemudou vei au, mo dou tiko tale ga ena vanua kau sa tiko kina. Emeni. Kila ni da yalo vakacegu ena rarama ni vosa ni Kalou ya. Ena dua na siga eda na sota tale kei Valentine. Meda sa gole vua na Kalou ena masu. Keimami sa cava i ke. Qo na neimami tekitekivu, sa neimami cavacava tale ga na tamata. Ko ni vakatara baleta ni ko ni Kalou. Ni sa vosa ki vei keimami ena siga nikua mo ni kaya, "Be still and know that I am God." Vakarorogo, keimami tiko lo me keimami kila ga ni sa i kemuni na Kalou. Ko ni sa cakava tu ga na nomuni cakacaka. Ko ni a bulia na tamata, ko ni sa kaciva lesu tale na tamata. E duavata kei Jope ni kaya, ko ni a solia, ko ni sa kauta tani levu, kemuni ga mo ni vakavinavinakataki. Nuitaka na Kalou sa vakavinavinakataki na bula nei Valentine, sa mai bula vakalekaleka. Sa lesu tale yani ki vei kemuni, sa biu tu mai na vuvale, na veiwekani, na vanua, na nona itokani, sa lesu yani ki vei kemuni. Sa sega ni mate, se bula tu ga, e sa lesu tale ga yani ki vale, ki vanua ko ni sa veivakarautaki kina na Kalou. Ni tavo ena wainimata na Turaga. Ni solia na vakacegu vei ira era gadreva na nomuni vakacegu, na kaukauwa vei ira sa malumalumu, na qaqa vei ira sa druka. Ka ra vakadeitaka me ra kila ni sa i kemuni na Kalou. Ko ni sa vakavuna na rarawa, kemuni tale ga ni na solia tale na vakacegu kei na bula vinaka. E kaya na nomuni vosa, Maciu ena 11:28, dou lako mai vei au. Koi kemudou vakadua sa ocolata na icolacola bibi, au na vakacegui kemudou. Vinaka vakalevu na itavi sa mai qaravi oti. Ni sa mai cava i ke, ni laiva na nomuni tamata me lako na nomuni vakacegu. Kerea vata na nomuni loloma, na loloma i Jisu Karisito, dau ni veivakacegui ni Kalou levu na Yalo Tabu. Sa nodra tiko na veiwekani na siga nikua. Io me kakua sara na mudu. Emeni. Naka. High school. High school. Rua, tolu. Sing a song of high school, sing it loud and long. Sing of friends of high school, listen to our song. Sing of good companions, sing of work and play. Sing of every moment, every day. Marisi e macala, Marisi e macala, rua, tolu. Marisi e macala. Marist. Marist. And USP, kerekere. Marist, USP. Local gone sisi. I think it's better for on both sides. Wase rua ga? E, wase rua ga. Sing a song of high school. Rua, tolu. Sing a song of high school, sing it loud and long. Sing of praise companions, sing of work and play, sing of happy moments, spend them every day. Sing of Marist Brothers, sing of teachers too, generous friends of all boys, counselors so true. Till life's tasks are over, service is the rule. May you flourish always, Marist Brothers School. Ia. Bula vinaka. Daru ga na gauna oqo me vakavinavinakataki kemuni na veiwekani, nona itokani o Sani, o Valentine, na nomuni tiko vata kei keitou na loma ni dua na macawa oqo, vakavakarautaki tiko na nona me sa mai davo sara yani vakadua na nona bulubulu o Tua. Vakavinavinaka vakalevu vei kemudou na matavuvale mai Marist. Vakavinavinaka vakalevu vei kemudou na matavuvale mai USP. O ratou na neitou mai Suva Grammar. A biu tale ga vata kei ratou na nona itokani era vuli veiyasani koronivuli. Vakavinavinaka tale ga vei na vanua keitou gole mai kina, mai Namarasani, Kadavu, vei ratou mai Namuka-i-Lau, Wainibuka vata kei ratou Rewa. So vakavinavinaka vakalevu vei ratou na family ni tolu na mamis vata kei ira kece na weka kei na tokani. Koya e sala vata tu mai kei keitou na dua na macawa oqo e yacova mai nikua. Vinaka vakalevu.